بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بالنسبة لطلاب الصف الثاني الثانوي إن شاء الله النهاردة معانا تيست يونت 6 وأسئلة البلاي المسرحية معانا، ولكن دايما كلنا البداية مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بالنسبة لأول جزئية معانا additional exercises، أسئلة الإضافية choose the two correct answers of the 5 options، يعني نختار خيارين من 5 اختيارات. لو جينا مع بعض نشوف number 1. We all love and respect حمزة as he speaks. He is very helpful. طبعا love يحب، respect يحترم، يبقى he is أكيد friendly يعني ودود، يبقى he is friendly. neighborly طبعا neighborly أو friendly الاتنين معناهم ودود. being disappointed with something you can't be space with it. disappointed يعني محبط، with something يعني كونك محبط من شيء. you can't be satisfied يعني أكيد مش مرضي عنه satisfied. طبعا frustrated محبط. discomforted pleased you can't please with it ومش مبسوط منه. She is always alone with no friends يعني دايما وحيدة بدون أصدقاء. This means that she is friendly ودودة، lonely معزولة، isolated معزولة. She is طبعا هنا lonely يعني بتشعر بالعزلة، أو isolated يعني معزول، لكن طبعا دي اجتماعي أو مجتمع خاص بشيء من المجتمع. Don't have a warm shower ما تاخدش دش دافي and then sit in front of the fan وتجلس أمام المروحة. or you may have a cold لأما تصاب بنزلة برد. fail يفشل، melt يذوب، give يعطي، get طبعا هنا get هو have a cold تصاب ببرد، أو get a cold يعني يجيلك برد. The lawyer محامي won the case with a logical argument about the motives of the suspect يعني دوافع أو حافز لإثبات الشك. The opposite of the word logical يعني عكس كلمة logical. reasonable طبعا logical منطقي، عكسها unreasonable يعني غير منطقي، أو rational طبعا عقلاني، أو irrational طبعا irrational يعني غير عقلاني. He asked me if they meant to ignore him يعني هل هم بيقصدوا يتجاهلوه. but I couldn't answer it ولكن أنا مردتش. the word ignore يتجاهل كان في replace ممكن استبدلها ب طبعا ignore يتجاهل، يبقى عندنا disregard يعني لا يعطي له اهتمام أو اعتبار، أو pay no attention يعني لا يعطي له اهتمام. number 7. Ali's work is always neat دايما عمل علي كان neat دقيق. The synonyms of the word neat are طبعا synonyms يعني مرادف كلمة neat دقيق are nasty ولا tidy ولا terrible ولا horrible ولا arrange. طبعا synonym يعني مرادف، يبقى هنا دقيق يعني tidy، أو arranged يعني منظم arranged or tidy. The players of ES Tunis were disappointed after losing the semi-final 2 matches against الأهلي 0-4. The synonyms of disappointed يعني مرادف كلمة disappointed يعني المرادف ليها طبعا disappointed محبط، pleased مبسوط أو مسرور، helpful delighted frustrated طبعا frustrated يعني محبط، upset يعني منزعج. مريم used to be alone. the antonyms of alone يعني عكس كلمة alone طبعا alone يعني بمفردها، يبقى هنا unwanted يعني غير مرغوبة، أو طبعا isolated يعني طبعا أو loved. الانتونيمز اللي هو العكس طبعا alone يعني بمفرده، يبقى هنا wanted يعني راغب في الشيء أو loved. لكن عندنا alone بمفرده، يبقى المفروض ان هو عكسها wanted يعني راغب في حاجة يعملها على طول مع الآخرين، أو loved. This man is known to be so mean الراجل ده معروف ان هو بخيل جدا. so he can't be يعني استحالة يكون. generous يعني كريم. stingy nasty مبغوض. selfish يعني أناني. honorable يعني محترم. طبعا هنا generous كريم، or honorable يعني شخص محترم. بعد كده عندنا أسئلة على اللي هو consolidation اللي هو الجزء الخاص
في عندنا اللي هو act 3 يعني الفصل الثالث scene 2 scene 3 والمشهد الثاني والثالث and scene 4 والمشهد الرابع. ولكن البداية تعال نراجع الجزء الخاص بكلماتهم أولا. طبعا الجزء الخاص ب act 3 scene 2 3 4 forgive forgave forgiven forgive يسامح أو يغفر forgive forgave forgiven hard hearted hard hearted يعني قاسي القلب hard hearted عكسها طبعا kind hearted kind hearted يعني عطوف القلب. يبقى عندنا kind hearted عكسها kind hearted يعني عطوف القلب عكسها hard hearted يعني طيب القلب. hot يعني كوخ hot يعني كوخ hot lightning اللي هو البرق lightning. في عندنا كلمة اسمها lightning lightning طبعا ده اللي هو التفتيح أو الفاتح يعني التفتيح، ولكن عندنا lightning مباشرة اللي هو البرق. mice يعني الفئران. philosopher يعني فيلسوف. rose risen يعني شأنه rose risen. straw اللي هو القش. tortoise يعني كشاف. try walking in shoes يعني يحاول أن يضع نفسه مكان. try walking in shoes. تعالوا مع بعض نشوف الجزء الخاص بالأسئلة. number 1 when there is a storm لما يكون في عاصفة people often see الناس بترى ايه؟ بترى البرق اللي هو lightning البرق. طبعا عندنا مين شاطر يقول لي ايه هو الرعد؟ thunder اللي هو الرعد. يبقى عندنا thunder الرعد والبرق اللي هو lightning. a space is a person who studies the meaning of life يعني بيدرس معنى الحياة. طبعا هو مين؟ philosopher يعني فيلسوف philosopher. our car broke down يعني سيارتنا اتعطلت on the desert road في طريق الصحراوي. so we spent the night in a small space by the side of the road بجوار الطريق. طبعا spend the night يعني قضينا in a hut يعني كوخ. when you space someone you are no longer angry with him لما تعمل ايه مع شخص لم تعد تكون غاضبا منه. طبعا هنا forgive يعني تسامح. when you forgive someone لما بتسامح شخص you are no longer angry with him. a person who is space hearted doesn't care how others feel ما بيراعيش كيف يشعر الآخرين. طبعا هنا hard hearted يعني ايه؟ قاسي القلب. animals usually sleep on الانيمالز احيانا ما بتنام on على. طبعا هنا straw يعني قش بتنام على قش. when the sun is face its rays feed the plants يعني أشعتها بتغذي النباتات. طبعا هنا when the sun rises يعني بتشرق أو تنهض. cats are the first enemies of طبعا القطط دي العدو الأول لمين؟ للمايس اللي هي فئران. in the past there was no batteries space used to be lit and with fire يعني بتشعل النار. طبعا هنا lightning اللي هو in the past there was no batteries ما كانش فيه بطاريات. space used to be lit يعني يضاء with fire بالنار وبدينا النار. طبعا هنا طبعا هنا tortoise اللي هو الكشاف كان يضاء. number 10 what does it mean to walk in someone's shoes؟ طبعا هنا to take someone's shoes without asking يأخذ shoes حز شخص. to be the same يكون نفس as one of your parents يعني كوالدي. to experience life the way someone else does. طبعا هنا to experience life يعني يضع مكانه أو يضع نفسه مكان آخر. يبقى to experience life the way someone else does مثل شخص آخر. بعد كده عندنا test unit 6 choose the correct answer from A, B, C or D. number 1 she hangs out with her friends very often يعني مع
قضت وقت مع أصدقائها. The phrasal verb hangs out in this sentence means spends time with يعني تقضي وقتا مع. spends time with طبعا هنا تقضي وقتا مع. He has his best touch with some old friends. He has continued to communicate with them. He has keep touch with طبعا هنا stayed in lost. طبعا هنا keep touch with طبعا دي صح، أو stayed in touch with يعني يظل على اتصال بيه، وطبعا عندنا A and B الاتنين عندنا صح. Number 3 he has his best touch with some other friends. He no longer communicates with them. He has kept touch. He has no longer يعني لم يعد يتواصل معهم، يبقى هنا he has lost touch. lost هنا معناها يفتقد. he has lost يعني يفتقد التواصل معهم. I started getting into novels when I was 20. The phrasal verb get into in this sentence mean طبعا get into هنا spending time with يعني يقضي وقتا مع. To stop being friendly يتوقف عن يكون صديق. making me remember يعني يجعلني أتذكر. starting to enjoy يعني هنا starting to enjoy طبعا get in. I started getting into novels يعني استمتع بشيء. He speaks well with Ali. This means they had a quarrel يعني هما quarrel عندهم شجار. طبعا fell out يعني طبعا يتشاجر معه أو على خلاف معه. He speaks with Ali. This means he is friendly يعني ودود معه. طبعا he gets on يعني يحسن رفقة معه أو ينسجم معه. He could have drowned space a passing ship had rescued him. He could have drowned يعني كان ممكن يغرق ولكن أو بدون passing ship ولكن اللي أنقذه من السفينة هنا. فطبعا passing ship had rescued طبعا هنا had rescued يبقى دي جملة منفعش without، ولكن اللي بتيجي وراها sentence وبتديني معنى النفي مين unless. If it hadn't been for the unexpected or heavy rain, we space a good harvest will get wouldn't have got would get. طبعا if it hadn't been بديل if في الحالة الثالثة يبقى if في الحالة الثالثة would have got أو wouldn't have got، ولكن المينينج تبع المعنى if it had لو ما كانتش أمطرت the expected heavy rain المطر الغزير we would have got a good harvest كان عندنا محصول، كان هيكون عندنا محصول ايه good يعني كويس. if مجدي had enough money لو مجدي معاه enough money طبعا had هنا past simple لأن had فقط بدون تصريف ثالث يبقى would والمصدر يبقى he would buy يبقى اللي هي حالة if الحالة الشرطية الثانية. if I space so much work I would have time to go to the club. طبعا هنا would have يبقى حالة if التانية برضو لأن would والمصدر فقط، فطبعا هنا هيقابلها ماضي بسيط، ولكن عندنا had ماضي بسيط و didn't have برضو ماضي بسيط. نشوف الجملة منفية والجملة مثبتة. if I had so much money لو معايا فلوس كتير I would have time to go to the club، ولا if I didn't have طبعا if I didn't have لو أنا ما عنديش وقت كافي كنت قضيت وقت فين في النادي. if my father set up late لو والدي انطلق في الرحلة متأخرا he space after the sunset. my father set up طبعا هنا past simple ماضي لأن الفعل set المضارع زي الماضي. طب إيه اللي عرفنا إن هو ماضي؟ my father هنا لو هو مضارع مفروض يبقى set، يبقى مفروض هنا would والمصدر اللي هي letter مين؟ letter C. The sea will be polluted البحر هيتلوث. we stop dumping oil and rubbish into it لو توقفنا عن تلويثه بالزيوت والقمامة عندنا يبقى هنا as long as طالما if ولا so that ولا unless. طبعا الجملة بتدي is طالما إذا لم نتوقف، فطبعا إذا لم اللي هي مين unless. منال space all her next exams if she works hard. طبعا works هنا يبقى حالة if الشرطية الأولى. منال will pass all her exams يعني هتجتاز كل امتحاناتها، ولا won't pass ولا لن تجتاز كل امتحاناتها لو هي عملت بجد. طبعا هنا منال هتجتاز يبقى letter B will pass. What space if you had lost your phone yesterday؟ إيه اللي هيحصل لو انت ضيعت تليفونك أمس؟
طبعا had lost يبقى حالة if التالتة، يبقى would you have done. what would you have done. طبعا هنا حالة if الشرطية التالتة would have والتصريف التالت. I space like hot food now I can't stand it. الأول أنا كنت بحب الهوت فود ولكن I can't أنا لا أطيقه، يبقى هنا I used to أو I would like hot food ولا I didn't. طبعا الجملة بتعبر عن عندنا هنا عادة في الماضي أو شيء في الماضي، يبقى I'd like hot food. I used to like hot food. فطبعا عندنا الجملتين صح، يبقى نستخدم ب letter A letter C B and C. ممكن أقول I'd like hot food أو I used to، لأن قلنا would والمصدر بتدينا معنى used to. There is a view space there is no balcony. There is a view as there is no balcony ولا however. طبعا الجملة هنا there is a view بيوجد منظر طبيعي، there is no balcony بالرغم ان مفيش بلكونة. فطبعا بالرغم من اللي بيجي وراها جملة اللي هي مين، اللي هي هنا بتعبر عن التناقض however there is no balcony، بالرغم او مع ذلك مفيش بلكونة. لكن لو قلت although المفروض اقول although there is a view there is no balcony. بعد كده بالنسبة للباسج read the following passage then answer the questions. Once a group of boys decided to play a proper soccer game. يعني مجموعة من الأولاد قررت إن هي تلعب لعبة كرة القدم سكوسر. Each one of them brought something used in professional matches بيستخدموها في الألعاب الاحترافية. So one would bring the ball هيحضر الكرة، another the whistle والتاني هيجيب الصفارة، a third one the goal posts اللي هي أعمدة الجول يعني، others the goalkeeper الهدف، gloves قفازات الجول كيبر حارس المرمى، the corner flags أعلام اللي هو الزوايا. But before the game started ولكن قبل ما اللعبة تبدأ there was an argument كان في خلاف. They decided that the boy who had brought the most important object would get to pick the teams. طبعا قال لهم إن أكتر واحد هيجيب أشياء مهمة would get to pick the teams، يعني هيحكم الفريقين. But they couldn't decide which had been the most important of. مش قادرين يقرروا يعني أهم شيء. So they thought it would be best to start playing. وقرروا إن الأفضل إن هم يلعبوا. And gradually وتدريجيا get rid of the objects يعني تخلصوا من الأشياء to see which things were truly indispensable يعني يمكن الاستغناء عنه truly حقا. The first thing they could do without was the whistle يعني ممكن يلعبوا من غير صفارة because the referee could just shout instead ممكن الحكم يصيح فقط. And so they continued استمروا until finally they replaced the football with an old tin استبدلوا الكرة بصفيحة قديمة and kept playing واستمروا في اللعب. They didn't enjoy the game لم يستمتعوا باللعبة. The boys realized that because of their pride يعني بفخرهم and egotism اللي هو حماسهم what could have been a great match had turned into a shameful display يعني أصبح لعبة مهينة أو عرض مهين. So they decided to start playing يعني يبدأوا يلعبوا مرة أخرى the match again with all the proper equipment بكل الأدوات المناسبة. They concentrated on having fun يعني ركزوا في أنهم يستمتعوا and improving their game ويحسنوا من اللعب and it was really a great one وكانت فعلا لعبة عظيمة. The boys found out that almost the space of the equipment is indispensable for a perfect game. الأولاد قرروا في النهاية إن هذه الأشياء إن الأشياء كلها أو المعدات دي لا يمكن الاستغناء عنها. طبعا none of the equipment found out that almost none of يعني ما فيش معدات ممكن يستغنوا عنها. At the beginning the boys were في البداية كان الأولاد cooperative يعني كانوا متعاونين وكل واحد أحضر أشياء. After bringing the equipment بعد إحضار المعدات the boys lacked يعني افتقدوا argument الجدال cooperation التعاون pride الفخر egotism. طبعا هنا
cooperation اللي هو التعاون، يعني افتقدهم بعد كده تعاونهم مع بعض. how was the game become a great one؟ ازاي اللعبة دي في النهاية أصبحت عظيمة؟ by doing it without the equipment، اللعب بدون أدوات. by being proud and egotistic، يعني إن هم يكونوا فخورين. through concentration، بالتركيز. on having a great time، إن هم يستمتعوا بأوقاتهم. طبعا هنا through concentrating، من خلال اللي هو التركيز في الاستمتاع بالوقت. what do you think the most important equipment is؟ طبعا هنا ايه اكتر الاشياء يعني اهمية for you؟ طبعا I think all of these things are important، كلها كانت مهمة and they can't play without any of them، وما كانش يقدروا يستغنوا عن شيء. يبقى what do you think of the most؟ I think all of these. I think ممكن اقول I think all are important، كلهم and can't play without. طبعا I think they all are important، يعني كلهم مهمين. and can't play without، or and they can't play without. can't يعني ما يقدروش يلعبوا بدونهم، and they can't play without، وما يقدروش يلعبوا بدونهم. if you were one of the boys، لو انت ولد من هؤلاء، what equipment would you bring؟ ايه الشيء اللي ممكن تحضره؟ who would you suggest to start the game؟ ومن المفروض يقرر بداية اللعبة؟ طبعا for me ممكن I would bring the ball and because I have one at home، لأن عندي واحدة في المنزل. who would you suggest to start the game؟ ومن المفروض يقرر؟ طبعا اللي يقرر اللعبة I think the oldest boy، يعني الأكبر سنا. طبعا هما بيعملوا كده في كرة القدم. the oldest one is the captain، يعني الأكبر سنا فيهم بيبقى الكابتن. فطبعا مفروض لو أنا جيت أعمل answer للسؤال، يبقى if you were one of the boys what equipment؟ ممكن أقول I would bring the gloves because I have ones at home، لأن عندي واحد منهم في البيت. I would bring the ball because I have one. طيب who would you suggest to start؟ مين المفروض يبدأ؟ the oldest one because he was the captain of the team، لأنه بيكون هو كابتن الفريق. What does this story teach us؟ طبعا teach us to cooperate، إن احنا نتعاون. to take others opinions and choose the perfect one، ونختار الأفضل والأمثل. What's the best title for the passage؟ أفضل عنوان للباسج القطعة؟ ممكن أقول cooperation. التعاون، أو the importance of cooperation، أهمية التعاون. أو a story يعني قصة can't قصة لا تنسى. طبعا هنا ممكن أقول story can't forget، أو ممكن أقول cooperation. بعد كده بالنسبة لسؤال translate into Arabic. criticism is part of learning and growth. It means that you are taking initiatives to learn something new and grow over from your current state. If you aren't getting criticized, it means you aren't taking enough risk to learn something new and to grow. طبعا هنا criticism اللي هو النقد. إن النقد، طبعا criticism اللي هو النقد، إن النقد جزء من التعلم اللي هو learning and growth والنمو. إن التعلم جزء من إن النقد جزء من التعلم والنمو. It means that، وبذلك يعني أو هذا يعني that you are taking initiatives to learn something، إنك تبادر. طبعا initiatives يعني يبادر to learn something، لتعلم شيء new جديد and grow over from your current state. وطبعا هنا وتطور من وضعك الحالي، وتطور من وضعك الحالي. If you aren't getting criticized، إذا لم
تتعرض للنقد it means you aren't taking enough risk فإنك فهذا يعني أنك لا تخاطر بما يكفي to learn something new and to grow وجديد أو متطور. يبقى مرة تانية إن النقد جزء من التعلم والنمو، وهذا يعني أنك تبادر لتعلم شيء جديد وتطور من وضعك الحالي. فإذا لم تتعرض للنقد فهذا يعني أنك لا تخاطر بما يكفي لتعلم شيء جديد ومطور. بالنسبة للترانزليت into Arabic، بالنسبة لترجمة العربي، إن الندم شعور مؤلم يجعلنا نعاني لوقت ليس بالقصير، والندم لا يفيد، وعدم محاولة التخلص منه يجعلنا سجنا أو يجعلنا سجناء له، وقد يقودنا إلى الفشل والتعاسة. بالنسبة للجملة مرة تانية، طبعا الندم اللي هو regret طبعا هنا regret is a painful يعني is a painful regret is a painful طبعا إن الندم شعور مؤلم regret is a painful feeling that makes us suffer يجعلنا نعاني for a short time لوقت قصير، والندم لا يفيد. however regret doesn't help لا يفيد هنا doesn't help and not trying to get rid of it ومحاولة وعدم التخلص منه makes us يجعلنا prisoners سجناء of it له and may lead ويقودنا us to failure للفشل and misery والتعاسة. Again, regret is a painful feeling that makes us suffer for a short time. However, regret doesn't help and not trying to get rid of it makes us prisoners of it and may lead us to painful or to failure and misery. ومن هنا وصلنا لنهاية حلقة اليوم، مع تمنياتي للجميع بالتفوق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله.